Jadi Julia. Kawin lu yang repot lagi lu. Bang, bang, bang. Lah, Mamang. Mau kemana, Mamang? Ya, biasa ngarit. Masa tua-tua siang-siang keluyuran, tak tambah hancur. Ah, udah jalan, emang udah bagian gua. Ah, nggak usah repot-repot, Mang. Eh, Ya, Bos. Ya, Bos. Cariin rumput. Cepetan. Iya, Bos. Tenang aja, ngobrol sama bos. Saya nyari rumput ya. Cepat. Kok jadi dia yang ngarit aja? Biasa kerjaan dia mah begitu. Eh, ngomong-ngomong, lu dari mana? Dari paranormal, Mang. Ngapain? Paranormal bilang kalau jodohnya Jali itu Julia. Pas. Pas sama impian gua. Kok bisa pas? Gua ngimpi kayaknya Jali pasti jodoh sama keponakan gua, si Julia. Aduh, Mamang bisa aja. Sumpah. Ah, ini begitu emang ceritanya? Benar. Emang apaan aja dapat kata-kata dari Julia? Malah Julia mesen sama gua. Tapi Jalu nggak percaya. Ah, iya. Siang nggak bisa makan, malam nggak bisa tidur. Gua bilang kenapa sih? Keingetan Bang Jali. Yuh, ingat gua. Iya. Gile. Terus sama yang lain kira-kira bagaimana perbandingan dengan laki-laki yang datang ke rumahnya? Kalau orang kampung sih jangan tanya. Kalau Julia jodohnya sama Bang Jali, gua bantuin apa juga. Iya. Ambil. Romi sama Edoy bagaimana itu? Payah, Di. pelit, pantat burik. Nggak pernah ngasih duit. Dah, kalau Jali? Kalau Jali mah pokoknya orangnya loyar, cakep lagi ya. Ambil. Apa sih yang buat Bang Bulung nggak gua kasih? Ya, makasih ya. Mang, Hah? ada kesalahan teknis. Kesalahan apa? Teknis. Maksudnya? Kan saya harus ke bengkel, nebus mobil. Duitnya Oh. kagak ada. Jadi pinjam dulu. Pinjam yang mana? Ya minjem ini dong, ya. Terus buat gua mana? Ya masa nggak mikirin Mamang sendiri? Buat beli es kemong, lumayan. Oke, Jack. Ini Jal. Yang buat gua ini Jal. 1000. Yang tadi duit gua tumpuk sekarang dikasih 1000. Tapi 1 juta nggak ada 1000 nggak bisa jadi 1 juta. Karena ada 1000 bisa jadi 1 juta. Nggak apa-apa. Yang penting duit.